Salü zusammen, hier Game Reden und willkommen zu Part 2 von Teste dich. Wir haben hier noch wieder drei Quizze. Und ja, da fangen wir mal an. Wie gut kennst du Weins? Eigentlich kann ich sehr gut Weins, weil ich liebe Weins. Das ist das Allergeilste, was es gibt. So. Ah, stop. I could have dropped my croissant. Natürlich. Croissant. I smell like beef. Natürlich. Look at all those chickens. Well, when life gives you lemons. Oh, I can't believe you done this. Hello. Oh, hello. I'm Lisa, and I'm your freestyle dance teacher. So I'm standing there. Fuck, barbecue sauce on my titties, glaube ich. A potato. Potato, Harpfel. Hey, I am, but you're American. Oh, hey, I'm lesbian. Und the paper of truth, the cheese of truth, the ball of truth. Dann habe ich keine Ahnung. Ich sag mal, the cheese. Ist eh immer so banal in den Weins. Alle richtig. Ha! 9 von 10. Weingott. Weil es ist falsch gewesen. Ah, Renata Bliss. Fuck. Hi, I'm Renata Bliss and I'm your freestyle dance teacher. Was? Ja, sonst wäre ich Gott. Weingott. Weinlegende. So, machen wir jetzt weiter. Was für ein Gamer bist du? Mal schauen. Was spielst du so? Ja, ich spiele viel. Was ist Casual Spielen? Unter was definierst du Casual? Ich kann alles spielen. Casual. Ich bin nicht so der Shooter, aber ich kann Shooter spielen. Fick mich selber, fick mich selber, fick mich selber, fick mich selber. Nein, nein, nein. Stopp, fick dich, fick dich. Eigener Trupp neutralisiert. Worauf spielst du? Konsole. Wie lange spielst du täglich? 1 bis 8 Stunden. Mehr liegt nicht drin. Ich habe noch Schule und Freundin und Schule, Diplom und so. Keine Zeit für 12 Stunden plus zu spielen. Wie alt bin ich? 18 plus. Magst du mehr? Touchscreen, Controller, Tastatur und Maus. Controller. Aber eine geile Tastatur und eine geile Maus, das wären wir euch gleich. Was magst du am meisten hiervon? Clash Royale? Nein. Counter-Strike, Fortnite, PUBG, Counter-Strike. Ich hasse Fortnite. Ich hasse Fortnite. Ich hasse Fortnite. Hast du ein PC, Xbox One, PS4? Ja. Lieblingskonsolengeneration? Wo ist PS2? Ich weiß auch nicht. Wie oft zockst du? Fast täglich. Was für Grafikansprüche hast du? Wenn ich Geld hätte. 4K. Du bist ein Pro-Gamer. Ich hab's gewusst. Ich hab's gewusst. Ich drücke mir, das ist ein Hechmer an mein Zimmer. Bleibst Mainstream und ein Spiel muss einfach mega reinhauen, ne? Um in dir was zu wecken. Es muss perfekt sein und deine Erwartungen müssen eingehalten werden. Pro-Gaming ist dein Hobby. Glückwunsch. Merci. So, und das ist gesehen mit dem Video. Ich hoffe, es hat gefallen. Wenn es euch gefallen hat, Daumen hoch. Und sonst abonnieren für weitere Videos, Gameplays, Infovideos. Und ja, viele machen noch das dritte Video zu dem. Ich weiss es noch nicht, vielleicht auch nicht. Dann, tschö mit Ö.